jorogrete ntacyo bazi kuko ibi birenze ubujiji, birenze n'ubugome, birenze n'ubuswa. Nta deni tugirira banki, nta deni tugirira leta, nta deni dufitiye ubu butegetsi, nta deni tugirira igihugu, nta deni tugirira banki. Barabizi neza nabo ubwabo. Mu gihugu cy'u Rwanda naho sentare irawe ivy'urudandazwa yatesheje agaciro ikirego c'uruganda rw'umuhisi Mme RWIGARA casaba gutambamira cyamunara ya hoteli yegukira uwo muryango iri ahitwa mu Kiyovu ni mu gisagara ca Kigali. Umucamanza yavuze ko bagitanze binyuranije n'amategeko. Banke y'ubucuruzi Koje Bank niyo igiye guteza cyamunara iyo hoteli. Muri sentare ahavugwa ibi vyose ejo ry'Amerika ryari ryaharungitse bagira ubusa. Nyuma yo kwisegura ku baburanyi bombi ko yatinze gutangiza iburanisha, umucamanza mu rukiko rw'ubucuruzi yahise asaba Mme Adeline wunganira Koje Banki gusobanura inzitizi ye. N'inzitizi yatanze asaba kutakira ikirego cyihutirwa cy'uruganda rwa Mme RWIGARA Premier Tobacco Company Limited. Uruganda PTC rwaregaga Koje Banki rusaba guhagarikisha cyamunara ya hoteli iri mu Kiyovu Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Mme avuga ko uruganda PTC rwatanze ikirego rwirengagije umuhango simusiga wo kubanza kwandikira umwanditsi mukuru, agasaba ko ikirego kitakwakirwa. Maître Janvier Rwagatare wunganira uruganda PTC avuga ko mu gutanga ikirego bashingiye ku rubanza rwahindutse itegeko rwaburanishijwe mu mwaka wa 2017 mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi. Yibutsa ko urukiko rwategetse ko imitungo ine n'uburanwa urimo itagomba gutezwa cyamunara, agasaba urukiko rw'ubucuruzi gusuzuma niba hari urundi rubanza rwakwiyeho urwa mbere. Umunyamategeko wunganira umuryango wa Rwigara avuga ko hari ibaruwa yashyikirije urukiko yanditswe na Koje Banki igaragaza ko nta wundi mwenda uruganda PTC ruyibereyemo kandi ko nta yindi baruwa Koje Banki yanditse nyuma ivuguruzi ya mbere. Nyuma yo gusesengura ingingo z'amategeko arebana n'imiburanishirize y'imanza z'ubucuruzi yahuza na cyamunara, umucamanza yanzuye ko uruganda rwa Rwigara rwatanze ikirego mu buryo bunyuranije n'amategeko. Yavuze ko rutubahirije imihango iteganywa n'amategeko, ko rwagombaga kwandikira umwanditsi mukuru rugasobanura n'impamvu nyuma akazisuzuma. Yahise atesha agaciro ikirego cyo kwa Rwigara, atangaza ko ku kijyanye n'indishyi zasabwaga zizarebwa mu kirego cy'iremezo. Maître Rwagatare yasabwira umucamanza ko bandikiye umwanditsi mukuru ku itariki 3 z'uku kwezi kwa 9 uyu mwaka atinze gusubiza bahitamo gutanga ikirego cyihuse. Umucamanza yavuze ko nta bigaragara muri dosiye ngo ahereho abishingiraho ko umwanditsi mukuru yatinze gusubiza. Umunyamategeko Rwagatare yamwibukije ko biri muri dosiye yashyikirije urukiko, ariko umucamanza akavuga ko ntabyo abona. Ku ruhande rwa rwicayemo bo kwa Rwigara n'abavandimwe babo hahise humvikana uko imyorezi icyarimwe no kujujura mu majwi yo hasi nk'ikimenyetso cyo kutishimira icyemezo cy'urukiko. Hanze y'icyumba cy'urukiko abatanyuzwe n'icyemezo batangiye kuvuga ko ibyabaye biteye agahinda. Ukuri ko uyu mubyeyi yabwijwe ry'Amerika. Ibi bibaye nka bya bindi byo muri 2015 twagiye gushingura Papa Diane, tugiye gushingura Rwigara Sinaporo, baratangaza Rusororo uwayoboraga Rwanda Revenue avuga ko Rwigara Sinaporo apfuye ari umusoreshwa mwiza, nta deni afite. Mu minsi mike batafite ideni rya miliyari 6. C'est triste. Ibi bintu biteye agahinda nyamara. Mme Adeline RWIGARA umugore wa nyakwigendera Mme RWIGARA akimara kumva icyemezo cy'urukiko yasaga n'uwahungabanye ku buryo mu muryango bageragezaga kumuturisha. Byari bigoye guhita agira icyo atangaza. Kuri telefone ijwi ry'Amerika yavuganye nawe avuga ko nta cyamutunguye mu cyemezo cy'urukiko. Nta deni dufitiye ubu butegetsi, nta deni tugirira igihugu, nta deni tugirira banki. Barabizi neza nabo ubwabo, usibye ko jorogrete ntacyo bazi kuko ibi birenze ubujiji, birenze n'ubugome, birenze n'ubuswa. Nta deni tugirira banki, nta deni tugirira leta. Mme Adeline RWIGARA kandi ijwi ry'Amerika yanamubajije urundi rwego bagiye kwitabaza nyuma y'icyemezo cy'urukiko. Twiyambajije urudaboro, ariko kugira ngo tugire ibihamya kuko nabo ntabyo bazarya, ntagahora gahanze, ntabwo bazi aho ngo ibirenge byabo aho bihagaze. Reka mbatangarize ngo turajurira mu gihe gikwiriye, tugiye kujurira ubutegetsi bwiza, ariko daboro twajuririye ubw'ijuru. Inyubako igiye kugurishwa n'igorofa rigeretse kandi ritaruzura iteganye na hoteli yo kwa Rwigara yasenywe mu mwaka wa 2016. Ubutegetsi bwavugaga ko yubatswe nta byangombwa kandi ko itari ikomeye.
igiye kugurishwa bivugwa ko yagombaga kunganira hoteli yasenywe. Kopi twabonye igaragaza ko yahawe agaciro gasaga miliyari y'amafaranga. Cyamunara iratangira gukorwa kuri uyu wa gatanu mu buryo bw'ikoranabuhanga ku itariki ya 24 z'uku kwezi kwa 9 niwo munsi inyubako izagurishwa mu Cyamunara. Umwunganizi wo kwa Rwigara yatubwiye ko agiye kwihutisha ubujurire mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi. Mu Rwanda ikigo cy'igihugu gishinzwe ibaruramibare kiravuga ko ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse ku rugero ruri hejuru ya 20% hagati y'ukwezi kwa 4 n'ukwezi kwa 6 muri uyu mwaka. Ibi ariko bisa n'ibyatungura abatari bake kuko ibikorwa by'ubukungu byinshi byajahajwe n'icyorezo cya COVID-19. Abakora imirimo y'ubucuruzi ndetse n'abaturage basanzwe bo ariko bavuga ko ubukungu buvugwa ko bwazamutse ko batabibonera mu musaruro wabo wa buri munsi. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa Kigali. Iyi nkuru y'izamuka ry'ubukungu ku rugero rwa 20.6% yagaragajwe mu itangazo ryasohowe n'ikigo cy'igihugu kibarurishamibare kivuga ko ari ibipimo byafashwe hagati y'ukwezi kwa 4 n'ukwa 6 uyu mwaka. Iri zamuka ryabonywe n'iki kigo ariko ngo risa n'itagaragarira bose. Umugore nsanze acuruza intoryi hafi y'ikigo gitegerwamo imodoka ku Kimironko mu mujyi wa Kigali ntiyemeye ko mufata amajwi, ariko yambwiye ko mu bihe byiza bwiraga acuruje ibiro bigera kuri 40 by'intoryi, mu gihe ubu hari igihe ataha atanacuruje ibigera ku 10. Kuri we ngo kuba abaguzi bataza ari benshi nuko ariho ubu bukene. Naho umusore duhuye yerekeza ku isoko nawe ntiyemeranya n'ibi bivugwa n'ikigo gikora ibipimo by'ubukungu, akavuga ko atavuga izamuka ryabwo mu gihe ibikorwa byinshi bikomeje gufungwa. Niba bwariyongeye ubwo umuntu bivuga wenda we bwariyongeye, ariko nkanjye amafaranga nahembwaga ntabwo higeze azamuka, ahubwo nibyo abantu bahaha mu isoko uragenda ugasanga byuriye. Bitewe n'uburyo abahanga bapimamo izamuka ry'ubukungu ngo birashoboka ko hari izamuka babonye, gusa kuvuga ko ubukungu bwazamutse kugera kuri 20% ngo birasa no kwirengagiza ko icyorezo cya COVID-19 cyakomye mu nkokora ibikorwa by'ubucuruzi ndetse bimwe na bimwe bikaba bigifunze kugeza ubu. Bwana Martin Munyamirwa ukora uturimo duciriritse tumutunze mu gace ka Gikondo yambwiye kuri telefone ko bitamworohera kuvuga izamuka ry'ubukungu muri ibi bihe. Ntacyazamuka ahubwo iyo uri bubona byararushijeho kugabanuka. Iyo tuza kuba hari icyahindutse mu ngo zacu ntabwo tuba twararinze kwaka guhabwa imfashanyo y'ibiribwa mu gihe cya kuva mu rugo. Hafi 80% by'abanyakigali bahawe imfashanyo y'ibiribwa. Ikigo cy'ibaruramibare kivuga ko umwaka ushize hari igihe ubukungu bwamanutse bukagera ku rugero ruri hejuru y'10% kubera gahunda ya guma mu rugo yategekaga abaturage kudasohoka mu ngo zabo. Mu gihe hari ibikorwa bimwe na bimwe byongeye gufungurwa muri uyu mwaka ngo birashoboka ko hari icyazamutse ariko kitagera kuri 20%. Impuguke mu bukungu zavuganye na BBC zivuga ko icyabaye cyakwitwa igabanuka ry'igihombo cyatewe na COVID-19 ariko bikaba bitoroshye kubyita izamuka ry'ubukungu. Gusa izi mpuguke zikavuga ko hariho icyizere mu gihe icyorezo cyagabanuka abaturage bagasubira mu buzima busanzwe ndetse n'ibikorwa by'ubucuruzi byose bikongera gufungurwa.